Seigneur Tout-Puissant, toi qui sièges au plus haut des cieux, toi qui es le commencement et la fin. En cette nuit qui s'installe, je viens devant toi avec un cœur humble, un cœur chargé, accablé par les épreuves de la vie, un cœur qui crie à toi dans l'attente de ton intervention. Ô Dieu de justice et de miséricorde, tu es celui qui entend le cri des opprimés, tu es celui qui délivre les captifs, tu es celui qui brise les chaînes de l'ennemi. Ce soir, je m'abandonne entièrement à toi, car je reconnais que sans toi, je ne peux rien faire. Sans toi, mes efforts sont vains. Sans toi, je demeure enfermé dans les prisons de la vie. Seigneur, il y a devant moi des portes fermées, des murailles qui m'empêchent d'avancer, des obstacles que l'ennemi a dressés sur mon chemin. Mais je crois en ta puissance, je crois en ta parole qui dit « Je marcherai devant toi, j'aplanirai les chemins montueux, je romprai les portes d'airain et je briserai les verrous de fer. » Ésaïe 45, 2. Seigneur, brise aujourd'hui tout verrou spirituel qui retient ma vie captive, détruis les barrières invisibles qui empêchent ma percée, renverse les murs que l'ennemi a dressés contre moi. Seigneur des armées, toi qui as ouvert la mer Rouge devant Moïse et les enfants d'Israël, toi qui as fait tomber les murs de Jéricho d'un seul cri de foi, toi qui as libéré Paul et Silas de la prison par un tremblement de terre céleste, ce soir, j'invoque ton nom pour que toute prison spirituelle s'écroule devant moi. Père éternel, trop longtemps, j'ai été retenu par des chaînes invisibles, des liens ancestraux, des paroles négatives prononcées contre ma destinée, des blocages financiers, professionnels, familiaux et spirituels. Mais ce soir, par la puissance de ton nom, je déclare que toute oppression cesse maintenant. Je déclare que toute porte fermée s'ouvre par ta main puissante. Je déclare que tout ce qui me retenait captif est détruit dans le nom de Jésus. Seigneur, je rejette toute forme de stagnation, tout esprit de retard qui m'empêche d'entrer dans ma destinée, toute force ténébreuse qui lutte contre ma progression. Que le feu du Saint-Esprit consume toute résistance spirituelle. Père, je t'invoque selon ta parole. Appelez-moi et je vous répondrai. Je vous annoncerai de grandes choses, des choses cachées que vous ne connaissez pas. Jérémie 33, 3. Alors, je t'appelle ce soir, ô Dieu vivant. Je crie à toi comme Jabez, bénis-moi, élargis mes limites, que ta main soit avec moi et préserve-moi du mal. 1 Chroniques 4, 10. Ouvre les écluses des cieux, Seigneur, renverse les jugements injustes, change les situations impossibles, fais couler ta justice comme un fleuve puissant. Seigneur, je crois que ma délivrance est là, je crois que les cieux s'ouvrent sur ma vie, je crois que mon heure de visitation est arrivée. Et je te rends gloire en avance pour le miracle qui s'annonce. Dans le nom puissant de Jésus, je proclame que mes portes s'ouvrent, que mes blocages disparaissent, que mes opportunités perdues me soient restaurées, que toute captivité prenne fin ce soir. Seigneur, je te remercie, car tu es fidèle à ta parole, car tu es le Dieu qui agit en faveur de ceux qui t'invoquent. Je t'aime, je t'adore, je te rends gloire. Dans le nom puissant de Jésus, Seigneur, alors que tu as brisé les chaînes qui m'emprisonnaient, je me tiens maintenant libre devant toi. Mais je sais que ma liberté a un but, que ma délivrance ouvre la porte à tes bénédictions. Alors, Père Céleste, dans cette deuxième prière, je viens réclamer tout ce que l'ennemi m'a volé. Je viens recevoir les bénédictions que tu as préparées pour moi. Seigneur Tout-Puissant, toi qui es la source de toute bénédiction, toi qui as promis de combler tes enfants de ta bonté, ce soir, je me présente devant ton trône de grâce, non pas comme un mendiant, mais comme ton enfant légitime, racheté par le sang de l'agneau. Père, ta parole dit, « L'Éternel donnera la grâce et la gloire. Il ne refusera aucun bien à ceux qui marchent dans l'intégrité. » Psaume 84, 11. Alors, Seigneur, en cette nuit bénie, je viens réclamer ma part d'héritage céleste. Je viens recevoir ce que tu as préparé pour moi, car je suis ton enfant, et tu as des projets de paix et non de malheur pour ma vie. Seigneur, Dieu des cieux et de la terre, toi qui as béni Abraham et fait de lui une source de bénédiction, toi qui as élevé Joseph de la prison au palais, toi qui as rempli les greniers de l'Égypte en temps de famine, ce soir, je viens devant toi, car je sais que tu es le même hier, aujourd'hui et éternellement. Seigneur, ta parole dit, « Demandez, et l'on vous donnera. Cherchez, et vous trouverez. Frappez, et l'on vous ouvrira. » Matthieu 7,7. Alors ce soir, je demande avec foi, je cherche ta faveur,
je frappe aux portes du ciel, et je crois que tu m'entends. Père, ouvre sur moi les écluses des cieux, répands sur ma vie une pluie abondante de bénédictions, donne-moi l'intelligence pour prospérer, la sagesse pour gérer les ressources que tu me confies, et un cœur reconnaissant pour ne jamais oublier que tout vient de toi. Seigneur, je réclame la bénédiction spirituelle, que mon âme soit remplie de paix, que mon esprit soit rafraîchi par ta présence, que mon cœur déborde d'amour et de foi. Je réclame la bénédiction financière, que tout esprit de pauvreté soit brisé, que mes finances soient restaurées, que toute malédiction qui bloque ma prospérité soit annulée dans le nom de Jésus. Je réclame la bénédiction familiale, que la paix règne dans mon foyer, que mes enfants marchent dans tes voies, que mon mariage soit fondé sur ton amour et que toute attaque contre ma famille soit neutralisée. Seigneur, je te loue d'avance, car je crois que mes bénédictions arrivent. Je crois que mes mains ne seront plus vides. Je crois que mes terres porteront du fruit. Je crois que mes projets prospéreront, car tu es un Dieu fidèle et juste. Que ton nom soit glorifié dans ma vie et que je sois une source de bénédiction pour les autres. Dans le nom puissant de Jésus, Seigneur, maintenant que tu as ouvert les cieux sur ma vie, que tu as rempli mes mains de bénédiction, je sais que l'ennemi rôde pour détruire ce que tu as bâti en moi. Alors, Père Tout-Puissant, dans cette dernière prière, je viens chercher refuge sous ton ombre, je viens réclamer ta protection divine. Seigneur éternel, mon âme t'adore et te loue en cette nuit, car tu es mon refuge et ma forteresse, mon abri sûr dans les tempêtes de la vie, celui qui me garde du filet de l'oiseleur, celui qui me préserve de tout mal. Ô Père céleste, tu es le Dieu qui protégea Daniel dans la fosse aux lions, celui qui garda les 3 Hébreux dans la fournaise ardente, celui qui envoya une armée céleste pour entourer Élisée. Et ce soir, je t'invoque avec foi, car je sais que tu es toujours le même. Tu es un bouclier impénétrable contre les attaques de l'ennemi. Seigneur, ta parole dit, l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent, et il les arrache au danger. Psaume 34:7. Alors, ce soir, je t'implore, déploie tes anges tout autour de moi, que des guerriers célestes dressent une muraille de feu autour de ma maison, que toute force obscure qui rôde dans l'ombre soit chassée par ta lumière, que tout esprit malveillant soit anéanti dans le nom de Jésus. Ô Seigneur, je sais que dans ce monde, l'ennemi rôde comme un lion rugissant, cherchant qui dévorer. Mais je refuse d'être sa proie, car je suis sous ton aile protectrice, car je suis marqué du sceau de ton esprit, et aucun pouvoir des ténèbres ne pourra me toucher. Seigneur, protège-moi des dangers invisibles. Je ne sais pas ce qui se trame dans l'ombre, je ne vois pas les complots de l'ennemi. Mais toi, tu es l'omniscient, tu vois les pièges cachés, tu perces les ténèbres de ta lumière. Alors ce soir, Seigneur, désarme tous ceux qui s'élèvent contre moi, fais échouer les plans des méchants, retourne leurs complots contre eux, et garde-moi sous ton bouclier de justice. Seigneur, protège-moi dans mon sommeil, que je ne sois pas oppressé par des cauchemars, que les esprits de la nuit n'aient aucun pouvoir sur moi, que tout esprit de terreur, d'angoisse et de peur soit chassé. Je déclare avec autorité, aucun esprit de malheur ne viendra troubler ma nuit, aucun cauchemar démoniaque ne perturbera mon repos, aucune attaque spirituelle ne pénétrera ma maison, car le Seigneur des armées est avec moi. Ô Seigneur, protège mon esprit et mon cœur, que je ne sois pas troublé par les soucis de demain, que je ne laisse aucune crainte m'envahir, car je sais que tu as déjà préparé mon lendemain. Tu es le Dieu qui me précède, le Dieu qui combat pour moi, le Dieu qui me délivre avant même que le danger ne m'atteigne. Seigneur, je réclame une muraille de feu autour de ma maison, que tout esprit de vol, de destruction et de calamité soit repoussé, que tout voleur physique ou spirituel soit aveuglé par ta lumière, que toute main qui voudrait me faire du mal soit paralysée. Je proclame que mon foyer est sous la couverture divine. Aucun malheur ne frappera ma demeure, aucune flèche de l'ennemi ne me touchera, car je suis un enfant du Très-Haut, racheté par le sang de l'agneau. Seigneur, protège mes proches, ma famille, mes amis, ceux que j'aime, qu'ils soient aussi sous ton ombre, que tu les gardes du malheur et de la maladie, que tu les couvres de ton amour et de ta paix. Ô Seigneur, je me soumets entièrement à toi, car je sais que tu es fidèle. Tu es mon rocher inébranlable, ma forteresse imprenable, mon abri sûr dans la tempête. Ce soir, je dors en paix, car je sais que tu veilles sur moi. Je me repose sous ton regard, car nul ne peut m'arracher de ta main. Seigneur, je te rends grâce,
car tu es mon gardien, mon protecteur fidèle, celui qui me couvre jour et nuit. À toi toute la gloire, dans le nom puissant de Jésus. Amen. Pour les prochains instants, alors que vous écoutez la lecture de la parole de Dieu, je vous encourage à oublier tout ce qui vous inquiète, tout ce qui vous préoccupe. Laissez de côté vos requêtes de prière. Laissez de côté votre liste de besoins pour un instant. Louez simplement Dieu. Il est bon de présenter nos requêtes au Seigneur. Il est bon de prier pour nos besoins et de demander à Dieu d'intervenir. Mais de temps en temps, il est bon de simplement venir devant le Seigneur et de le louer. Louez-le pour ce qu'il a fait dans votre vie. Louez-le pour ce qu'il fait en ce moment dans votre vie. Louez-le pour ce qu'il fera dans votre vie. Dans l'Apocalypse, chapitre 4, la Bible nous dit qu'il y a 4 êtres vivants qui passent jour et nuit à louer Dieu, en disant « Saint, Saint, Saint est le Seigneur Dieu Tout-Puissant, qui était, qui est et qui vient. » Et il est aussi dit que 24 anciens se prosternent devant celui qui est assis sur le trône et adorent celui qui vit pour toujours. Ils déposent leur couronne devant le trône et disent « Tu es digne, notre Seigneur et notre Dieu, de recevoir la gloire et l'honneur et la puissance. Car tu as créé toutes choses, et par ta volonté elles existent et ont été créées. » La présence de Dieu est attirée par ceux qui l'adorent et le louent. La Bible dit qu'il habite les louanges de son peuple, ce qui signifie qu'il demeure là où son peuple le loue. Ainsi, j'aimerais vous lire un psaume de louange, et je vous encourage à réfléchir et à louer Dieu pour ce qu'il a fait pour vous dans le passé. Louez-le pour vous avoir gardé, pour vous avoir protégé, pour vous avoir aimé et pour vous avoir montré sa miséricorde. Psaume 145, verset 1. Je t'exalte, mon Dieu et roi, et je bénis ton nom pour toujours et à jamais. Je te bénirai chaque jour, oui, je te bénirai pour toujours. Le Seigneur est grand, il est très digne de louange. Personne ne peut mesurer sa grandeur. Chaque génération raconte à ses enfants tes actes puissants, qu'ils proclament ta puissance. Je méditerai sur ta splendeur majestueuse et sur tes miracles merveilleux. Tes actions inspirant la crainte seront sur toutes les langues. Je proclamerai ta grandeur. Chacun racontera l'histoire de ta bonté merveilleuse. Ils chanteront avec joie ta justice. Le Seigneur est miséricordieux et compatissant, lent à la colère et rempli d'un amour inébranlable. Le Seigneur est bon envers tous. Il déverse sa compassion sur toute sa création. Toutes tes œuvres te remercieront, Seigneur, et tes fidèles te loueront. Ils parleront de la gloire de ton royaume. Ils donneront des exemples de ta puissance. Ils raconteront tes exploits puissants et la majesté et la gloire de ton règne. Car ton royaume est un royaume éternel. Tu régneras à travers toutes les générations. Le Seigneur tient toujours ses promesses. Il est plein de grâce dans tout ce qu'il fait. Le Seigneur aide ceux qui tombent et relève ceux qui ploient sous leur charge. Les yeux de tous se tournent vers toi dans l'espérance. Tu leur donnes leur nourriture au moment opportun. Quand tu ouvres ta main, tu satisfais la faim et la soif de tout être vivant. Le Seigneur est juste dans tout ce qu'il fait. Il est rempli de bonté. Le Seigneur est proche de tous ceux qui l'invoquent. Oui, de tous ceux qui l'invoquent en vérité. Il exauce les désirs de ceux qui le craignent. Il entend leurs cris de secours et les sauve. Le Seigneur protège tous ceux qui l'aiment, mais il détruit les méchants. Je te loue, Père, pour la protection qui repose sur ma vie. Je te loue pour la faveur que tu as placée sur ma vie. Je te loue pour la grâce et la miséricorde que tu m'as montrée. Et Seigneur, je sais que je ne mérite pas ton amour. Je n'ai rien fait pour mériter d'être aimé par toi. Pourtant, tu m'aimes. Pour cela, Dieu, je suis si reconnaissant. Le psaume 28, versets 6 à 8 dit « Béni soit le Seigneur, car il a entendu la voix de mes supplications. Le Seigneur est ma force et mon bouclier. Mon cœur a eu confiance en lui et j'ai été secouru. C'est pourquoi mon cœur exulte, et je le louerai par mes chants. Le Seigneur est leur force, et il est le refuge de salut de son oint. Roi Jésus, sans toi je ne sais pas où je serais. Sans ton merveilleux sacrifice sur l'autel, Seigneur, je ne sais pas où je serais. Sans ta main posée sur ma vie jusqu'à présent, sans ta grâce, l'ennemi m'aurait déjà dévoré. Mais je te loue et je te remercie car tu n'as pas permis que l'ennemi détruise ma vie. Seigneur, si ce n'était pour ton œil attentif et si ce n'était pour ta guidance, je serais perdu. Mon cœur serait rempli de confusion.
Mais je te loue, car en toi, Seigneur Jésus, je suis guidé par le bon berger, et tu m'enseignes. Et sans aucun doute, mon lendemain, quoi qu'il en soit, est entre les mains du fidèle, du miséricordieux et du bien-aimé. Le psaume 63, versets 3 à 5 dit « Parce que ta bienveillance vaut mieux que la vie, mes lèvres te loueront. Ainsi, je te bénirai toute ma vie. Je lèverai mes mains en ton nom. Mon âme sera rassasiée comme de la moelle et de la graisse, et ma bouche te louera avec des chants de joie. Sois loué, mon Dieu, je te louerai de tout mon cœur, et je te dis la vérité. Toi seul es tout-puissant. Il n'y en aura jamais d'autre comme toi, Jésus. Toi seul reçois mes louanges, car tu es tout-puissant et plein de miséricorde. Seigneur, je n'ai peut-être pas tout ce que je veux, mais j'ai tout ce dont j'ai besoin. Je n'ai peut-être pas tout ce que mon cœur et mon âme désirent, mais tout ce que je pourrais jamais désirer se trouve en toi, Seigneur Jésus.